gesäis dëse Schwaache fir him mech stäerkt bieden. Dësen Aarmen no denge gëttleche Schätz, dësem Duuschteregen am Sprangbuer vum éiwege Liewen, dëse Kranken no der Heelung verlangen, déi s du him versprach hues duerch deng onendlech Gnod, déi s du fir deng auserwielt Dénger bestëmmt hues an dengem Kinnekräich do uewen, o Här. Ech hu keen, dee mir hëlleft ausser dir, keen ënnerdaach ausser dir, keen, dee mech ënnerstëtzt ausser dir. Stee mir bäi mat dengen Engelen, fir dein hellegen Duerf ze verbreeden an deng Lehren iwwerall bei de Beschte vun dengem Vollek bekannt ze maachen. O mäin Här, mach dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen. Den Allmächtegen an der de de. Abdu'l-Bahá.